Ngutang mulu nggak pernah bayar. Nah, saya udah kepalang. Keluar keranjang, sayuran berapa duit? Ngutang. Ya ngutang Ini buat nggak salah makan. dengar ngutang. Untung saya tahu saya datang, coba kalau kagak nggak nyayur. Ini berapa duit semuanya? Bos, bos, kira-kira bos, kira-kira bos. Emang Ini langganan. mahal bos. Utangnya aja 300.000 belum bayar. Sekarang mau utang lagi gimana caranya bos? Lu ngomong di mana kek? Lu jangan ngomong di sini sekali Iya, lah. ungkap-ungkap aja. 300.000, 300.000. Malu. Pala lu botak. Ya memang udah botak. Bapak saya ini bakalan ini. Itu gua dengar katanya bapak lu orang kaya bakalnya, Mat. Orang kaya. Bukan seorang sini juga, kampung bengek. Oh, jadi bapak lu juga udah pernah bengek. Bukan. Pernah sini orang kampung bengek juga dulunya. Oh, dulu orang Oh, sini. cuma pindah merantau. Pindah merantau. Oh. Tak kaya pulang. Pulang kembali. Tiap hari bang, saya bang kasih duit bang. Lu. Tiap hari kasih hadiah duit. Duitnya segini bang nih. Ah, bukan segini. Masa Segini. bisa segini? Segini nih tumpukannya nih. Duit. Duit tuh. Wow. Hati-hati aja, Mat, lu nanti. Kenapa? Nanti dilangkah sama duit. Kagak bang. Soalnya duitnya banyak, lu pendek, duit tinggi. Lalu sudah tiban duit, Mat. Punya toko bang. Katanya punya toko segala. Punya toko. Gedung bioskop di Palmerah. Wah. Punya gedung bioskop. Gedung bioskop bang. Di dalam gedung bioskop bang. Ada ini bang. Supermarket. Supermarket kacau jangan sila itu. Nah, gitu dong. Lu mau ngomong kayak di rumah lu aja sih lu. Ngomong jangan sila begitu, ini habis dicuci. Habis dicuci. Kebangetan asik ngomong. Lu mentang-mentang baru gua lah. Lu kalau tumpang kaki begini, Mat, sama juga ayam dibikin bekakak begitu tuh. Ini kurang sopan segini. Bukan kurang sopan orang-orang, Mat, kakinya tumpat jengkal. Lah, lu seperapat. Punya gedung bioskop. Punya gedung bioskop. Waduh. Hebat. Lu sering nonton dong. Wah, bosen. Ya gua ngomong yang kuat-kuat dengan yang belakang. Bosen bang. Bosen nonton. Bosen. Mat, ajak dong, Mat. Jangan kaget. Lu kan yang lagi belum punya bapak bakalnya nih, malu belum ada yang demenin. Ah. Lu kan sering, Mat. Pendulu lu inget nggak? Yang mana bang? Dulu apa dulu nyebelah belakang kesurupan minta ikan ayam apa dari sini. Kayak sinetron aja ya, cerita dulu kayak dari sandiwara. Bersambung. Bang Irin bisa aja. Bukan bersambung, lu dulu apa makan lu dulu ntar kangkung. Kangkung emang. Ntar bayam, kangkung sama bayam. Jangan. Semuanya lu kalau lagi nongkrong semuanya hijau. Eh, jangan dibuka di depan umum dong ah. Malu. Mat, begini. Ah. Kalau lu punya bapak kaya, Ah. gua mau mesen sama lu. Kenapa emang? Kalau lu punya bapak kaya, lu jangan lupa sama yang susah. Soalnya, Mat, orang ini seperti Bapak Amir. Karena Pak Amir lain daripada dulu, Mat. Lain. Soalnya orang sering ngasih orang miskin, Miskin. sering ngasih orang yang nggak punya, Nggak itu punya. ibadah, Mat. Ibadah. Makanya lu juga jangan belajar jadi pemain sinetron, apa, Mat? Belajar dong. Kalau umpama lu jadi juga seni, Seni. akhirnya lu bisa bikin senang hati orang. Mat, maka kalau kata Bapak Ustadz, Bapak Ustadz. siapa orang yang suka bikin senang hati orang, pahalanya besar. Pahalanya besar ya. Iya. Tapi kok gua kira kalau lu nggak baru bisa jadi penyanyi, Mat. Hah? Nggak bisa lu. Emang kenapa bang? Sebab awak lu pendek, napas lu dikit. Bisa cara begini, nggak bisa. Enak lu ya. Saya kagak utangin. Saya rugi. Sungguh saya rugi. Apa takut gue bawa mati nih utang di bang utang segitu? Kan gua di Apaan? sini tiap hari Benar pindah tiap lo. benar tiap Gua nggak hari. pindah. Tiap hari utang, utang, utang. Asal dagang utang, beli ke induk utang. Modal saya habis. Lah, kalau pakai oli lo. Kenapa ini kenapa? Kenapa? Nih nggak boleh ngutang. Marah-marah dia. Sombong. Masa kemarin muka saya diginiin. Nggak mau Kenapa? utang. Dia nggak mau utang, dia mau utang. Saya nggak mau utangin. Biasanya juga saya ngutang sama dia, punya Iya. duit nggak punya duit sama dia terus belanja, nggak pernah belanja kemana-mana. Ini soal Pengen-pengen utang. lu nabung kan sama gue. Soal utang piutang. Iya, mau ngambil sayuran buat masak. Belum tentu kagak dibayar, udah katanya nggak mau kalau diutang, udah ngomong begitu. Ya ambil lagi, udah dipilih, dirampas Apa lagi. udah pasti gua kagak bayar utang lo? Ya, Ah, utang jangan. gua. Hah? Apa udah pasti? Jangan, Pak. Apa gua? Maaf, Pak. Maaf, Pak. Nggak apa-apa, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Maaf, Pak Angsip, cuma ketok dia. Nggak apa-apa, udah kena ini, biarin aja. Empok utangnya udah banyak, udah 300.000 belum bayar-bayar juga. Waduh, ketuaan lo. Hah? Utang sayuran sama 300.000, berapa Nah. modal lu sih? Satu hari aja modalnya berapa coba? Bunganya Tahan, berapa? tahan, tahan. Saya selesaikan. Ini jadi Lumayan. emak sama empok mau ngutang. Iya. Terus kata dia, Nggak boleh, katanya utangnya masih banyak. Lu jangan sombong dong. Bukannya sombong, Pak. Saya kan mesti pakai modal. Saban sehari saya belanja ke induk. Sampai di sini diutangin. Kapan lagi punya modal saya gitu? Biasanya kan dia ngutang. Iya. Iya. Sekarang nggak boleh. Nggak boleh. Sekarang ambil nih, ambil semua, Pok. Ambil. Hah? Ambil semua. Maksudnya? Eh, gue bukan ngomong sombong. Jangan timbang sayuran lu. Pala lu bisa gue beli sekarang mah. Rasain Lu lo. menghina dia, menghina gua berarti lu. Bapak nih dari mana punya duit? Paling nggak dari Pak RT. Ah, sombong lo. Eh, Muka gua kekus. ini dapat objekan tanah. apa? Ini. Eh, tunggu dulu. Nggak bisa. Nggak, lu nggak percaya sama gua? Nggak percaya. Dari mana coba? Hah, dasar. Eh, jangan suka nakar rezeki orang lo ya. Hasil gajinya berapa? Hasil gajinya berapa? Hasil gajinya berapa? Lu nggak percaya gua banyak duit? Mat, bawa mat. Lu nggak percaya? Nangsip lu. Bos, Udah nih ngambilin nih. Ada apa kali? come here. Siapa tuh? Assalamualaikum mertua. Waalaikumsalam. Eh, Mamot. Papa baru sampai, Pak. Baru nyampe. Bang, besini dong, besini dong. Gua tau ngambil dong. Nih, ini semua nih. Ini. Belanja kok. Iya. Empok ribu soal sayuran, katanya ngutang mulu nggak pernah bayar. Nah, saya udah kepalang. Keluar keranjang, sayuran berapa duit? Ngutang. Ya ngutang Ini buat nggak salah makan. dengar ngutang. Untung saya tahu saya datang, coba kalau kagak nggak nyayur. Ini berapa duit semua nih? Eh, bos, kira-kira bos. Emang Ini langganan. mahal bos. Utangnya aja 300.000 belum bayar. Sekarang mau utang lagi gimana caranya bos? Lu ngomong di mana kayak lu jangan ngomong di sini sekali Iya, lah. ungkap-ungkap aja. 300.000, 300.000. Malu. Pala lu botak. Ya memang udah botak. Kalau lu ngomong mau duit, ya itu calon bini gua. Ngerti nggak lu? Oh, calon. Bayar bang, bayar bang. Lu kan jangan takut bang gua. Ambil. Ambil semua, ambil mat, apa yang lu suka, Tuh, mat, lihat. apa yang lu suka, ambil, Tuh, lihat. angkatin semua. Papa Mamat. Nih, belanja nyari, utang, Ini bawa nih. sama belanja sebulan. Kagak pakai dihitung lagi. Ambil. Alhamdulillah. Ambil, Pok, ambil, Pok. Ambil. Baru udah timang. Ambil. Mat, angkat. Angkat. Angkat semua nih. Angkat mat, angkat. Kaki Jangan gua takut, kelapa, Mat. angkat. Bawa semua. Papa doyan pareng apa? Lah, ini pokoknya masak yang enak, doyan. Gua kira manggil papa lu. Ngiri lu biar aja kenapa sih? Kan lagi baik gua. Enggak sengaja, Nek. Angkutin, angkut apa yang lu ambil? Hah? Angkutin dulu sono dulu separuh. Kasih di bangku mah. Hanya untung lu juga. Tiba-tiba Mamat mati ketiban sayuran di banten dipendek begitu. Diikat. Angkatin mat, angkatin. Ini taruh di kulkas. Dikat, bos, itu sih. Taruh Kulkas dari mana, Mat? kulkas dari mana? Ya bakul mekas. Nih po, angkutin semua sayur semua tuh. Mau ambilin, Dek. Ini Ayo bayar. tanggung. Ini udah dibayar. Tahu ya Jangan siapa dia, ha? Aduh. Makanya lu jangan Terima kasih, menghina Bos. orang. Lagu lu. Saya bantuin, saya Bang bantuin. modal berapa duit sih? Buat ini buat makan ya di rumah ntar. Bang Guru, ah, peleknya buka Udah bayar semua. Gua juga pelek. Enggak, ini sih enggak ini sih. Gua mau belanja lagi. Enggak. Mama jangan terlalu nakal nah ya. Ini jadi namplok bro lu. Bos. Terima kasih, Bos. Aduh, gua dapat duit deh. Aduh. Angkatin semua, angkatin. Modal gua cuma segini nih. Ini sih bukan borong dagangan pembersihan nih, Ro. Modalnya cuma segini. Eh, Peci jangan dong, ntar gua kepanasan mau belanja gendong. Eh. Udah sekarang, besok balik lagi. Udah, pulang Berangkat sono. lu. Aduh. Brengsek Om. banget lu. Makasih, Pak. Om Ali. Kasih tahu panggil gua bos, om lagi. Eh, Bos, makasih, Bos, eh. Aduh, Wete. Ngundang-ngundang nih, Bos. Kalau jangan ngehina ya. Bukan ngundang-ngundang dong. Bang jangan ngomong lu. Asik. Kasihan nih orang susah ya. Saya jadi kebangetan tersinggung banget begitu saya nyampe kata dia nggak apa-apa kata Ansi punya dari mana. Gua Waduh. kesel, pala lu gua beli. Saya kata gitu dah. Kasih tahu dong lu temen gua kasih tahu. Ya udah dibilangin. Kalau perlu, aduh. Dia orang kita beli, semua kita beli. Udah itu urusan Dari atas ke bawah. Tadi dibayarin. Iya. Apa yang saya diutang ngutang jadi ke situ. Kok Aduh. Kok jadi mbok kayak situ lagi sih? Pok pakai ngutang. Emang dia tukang kredit apa? Udah dibayar kontan. Mak. Ya, Kasih tahu. apaan? Mas ini. Hah? Mas ini. Gua keliling-keliling kota. Sayur udah banyak. Ini sih biarin buat di rumah. Terus? Ini bos saya mau ada urusan, mau ngajak keliling, mau ngajak santai emak, empo, maksudnya Ah. jalan-jalan. Oh. Shopping. Hah? Shopping. Apa sih shopping? Buset, shopping nggak? Shopping apa sih? Nah itu yang ngeborong. Ngeborong maksudnya. Belanja, Supermarket, ke restoran. Eh. Belanja ke toko-toko, Mak. Deh, Eti, gua mau ngerayu. Eti ada Baru nggak mikir lagi. Itu. Biasanya kan lu kan diem di rumah gua, Li. Lu diem, lu harus punya pikiran. Malu sama gua, sama lurah juga. Oh, ngomel duitnya diambil terus. Ini biar bagaimana minuman mabok nih? Apaan lo? Minum ya, minum. Mabok cobain. Kan? Tuh, tengah, mabok. Asem.